Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh Ustazah. الأخوات العدد كده كامل ولا أبدأ ولا ننتظر قليلا؟ الأخت عزيزة معي في الغرفة. السلام عليكم أستاذة. السلام عليكم أخوات. وعليكم السلام ورحمة الله. معلش يا أستاذة، النت عندي ضعيف جدا. لا والله لسه ما حددتش. عزيزة لا تتحدث. نعم. طيب لا تستطيع أن توطي الحلقة معي؟ لو صعب نؤجل الحلقة الأسبوع القادم. أخت عزيزة. نعم أستاذة، كنا نحاول. إذا كان يستصعب عليك نؤجل. حتى لو نطيل على الأخوات. بس ما أدريش يا أستاذة، أحيانا جيد وأحيانا لسه النت ذهبت كده. يعني إن لم تستطيعي نؤجل الحلقة القادمة. لا يوجد مشكلة لدي. نأجل حلقة الأربع القادم. Gimana Mbak Mufidah? Ini Azizanya aja ini ada 2. Jelas gak suara anak akhwat? Jelas Mbak. Jelas Mbak. Kata Ustaznya kalau misalnya anak ada muskilah keluar masuk dan kalau nggak ada penggantinya mau minggu depan aja gimana? Lanjutin aja nih sekarang. Nah, boleh Mbak, jelas kok suaranya Mbak. Jelas. معلش حضرتك أنا سألت الأخوات فالأخوات قالت نستمر. قالوا ماذا؟ نستمر الآن. نستمر؟ طيب. إن شاء الله، الله المستعان. إن شاء الله ربنا ييسر لنا، يعني نحاول في الوقت القصير نجمع الدرس بإذن الله. إن شاء الله. بإذن الله. وعزيزة الإفت أمال من معي مترجمة؟ أنا وحدي بس. أنت يا عزيزة أم من؟ سفيرة؟ عزيزة. طيب إن شاء الله نبدأ. طب لحظة عزيزة. طيب السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أخواتي. سنبدأ. انتهينا الحلقة الماضية عن الوقف التام بنوعيه. قلنا يوجد وقف اسمه وقف البيان التام ووقف التام المطلق. أخذنا البيان التام معي يا عزيزة. عزيزة. نعم. أيوه معي. نعم. اكتبي لأن يعني اكتبي ورائي ما أقول، لأن هذه اللافتة فيها الأمثلة فقط. تحدثنا عن وقف البيان التام، هو الوقف الذي لا يتعلق بما بعده لا لفظا ولا معنى، ورمزه في المصحف ميم الناسخة. إذا وصل ما ببعده أعطي معنى خاطئا أو يوهم معنى غير صحيح. دي على البيان. أستاذة، دي وقف التام المطلق ولا البيان؟ لا، هذا التام البيان، وقف بيان تام أو هو اسم وقف البيان التام. أما المطلق لسه سنتحدث عليه بعد هذا.
البيان التام يكون رمزه في المصحف ميم ناسخة، له حكم. أنا بعطي مراجعة عزيزة للدرس الماضي، مراجعة يسيرة للدرس الماضي حتى نتحدث عن الدرس الجديد. معلش أستاذة صوتك بعيد. يعني أعطي مراجعة على ما شرحناه الماضي، مراجعة سريعة حتى أدخل في الدرس الجديد. نعم. أمثلة على وقف البيان التام. بعض المواضع في القرآن يوجد لي الوقف علامة الميم الناسخة. أمثلة بس يعني ترجمي وهنعطي الأمثلة من القرآن. ترجمي ما قلت. Ciao. Ya, ini murojaah cepat ya, Ustazah bilang. Berarti sebelumnya udah dibahas ya, waqaf al-bayan at-tam. Waqful bayan at-tam, yaitu wakaf pada kata yang tidak memiliki hubungan dengan kata setelahnya dari sisi lafaz dan makna. Ya, jadi wakaf yang tidak memiliki hubungan dengan kata setelahnya, tidak ada hubungannya. Jadi diwakaf. Kalau disambung maka akan merubah makna atau merusak maknanya. Kemudian alamatnya atau tandanya di mushaf adalah huruf mim kecil ya, huruf mim kecil. Kemudian kita akan masuk kepada contoh-contohnya insyaallah. Nah, tafadhal Ustazah. قلنا الأمثلة عليه من القرآن في سورة الفتح. لتؤمنوا بالله ورسوله وتعزروه وتوقروه وتسبحوه بكرة وأصيلا. الوقف على توقروه، لماذا وقفت على توقروه؟ لأني لتؤمنوا بالله ورسوله وتعزروه وتوقروه. ده الحديث إلى هنا، الحديث عن إيه؟ سيدنا محمد. وتسبحوه بكرة وأصيلا، ده الحديث الهاء الضمير عائدة على الله عز وجل. فالوقف هنا على وتوقروه على أساس الحديث انتهى على سيدنا محمد. أيضا قال لا تثريب عليكم اليوم. أستاذة معلش أنا أترجم أولا آية تمام. Ya, jadi ayat yang pertama contohnya, contoh waqful bayan tam adalah di surat Al-Fath, yaitu litu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu. Di sini yang ada tanda merahnya adalah waqful bayan tam. Kenapa di sini? Karena di sini supaya kamu beriman kepada Allah dan kepada Rasulnya. Wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu itu ada dhamir ha ya. Tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu itu kembalinya kepada Rasul, kepada Nabi Muhammad SAW. Tu'azziruhu menguatkan agamanya, menolongnya. Wa tuwaqqiruhu adalah mengagungkannya, membesarkannya. Jadi kembali kepada Nabi Muhammad SAW. Kemudian wa tusabbihuhu, hak dhamir yang di tusabbihuhu kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Tusabbihuhu bukratan wa asila. Naam, tafadhal Ustazah. تمام. أيضا في سورة يوسف، يعني إحنا نعطي بعض الأمثلة إذا وصلت بما بعدها أعطت معنى غير ما أراده الله عز وجل. قال لا تثريب عليكم اليوم يغفر الله لكم وهو أرحم الراحمين. حتى لا يعطي اليوم ده هو ظرف للمغفرة لله عز وجل. تمام. لكن لا تثريب عليكم اليوم ده كلام سيدنا يوسف. يغفر الله لكم وهو أرحم الراحمين كدعاء، يعني حتى لا يعطي اليوم كظرفية للمغفرة. أيضا أدخل على اللي بعده ولا ترجمي يا عزيزة؟ Terjem. Kemudian contoh yang kedua, di surat Yusuf, qala la tathriba 'alaikumul yaum. Di waqafnya di sini pada kata al-yaum. Kenapa? Supaya tidak memberikan makna yang tidak diinginkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi supaya tidak salah ya. Di sini qala la tathriba 'alaikumul yaum. Al-yaum di sini dzaraf ya, keterangan. Artinya pada hari ini tidak ada
cercaan atau celaan terhadap kamu. Ini adalah perkataan Nabi Yusuf, ya. Qala la tasriba 'alaikum al-yaum. Perkataan Nabi Yusuf. Yaghfirullahu lakum, semoga Allah mengampuni kalian. Ya, jadi al-yaumnya di sini cercaannya bukan pengampunannya, ya. Jadi tidak ada cercaan atau celaan terhadap kalian, terhadap kamu pada hari ini. Sedangkan pengampunannya bukan al-yaum, yaitu diserahkan kepada Allah SWT. Gitu. Wa huwa arhamur rahimin, dan Allah Maha Penyayang di antara para penyayang. Nah, tafadhali Ustazah. تمام. نأخذ أيضا آخر فلا يحزنك قولهم فلا يحزنك قولهم إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون. الكلام لغاية إلى قولهم فلا يحزنك قولهم. كلام هنا النبي سيدنا محمد. إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون. إذا وصل الإنسان يتوهم لديه إن فلا يحزنك قولهم أن كان قولهم إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون، ولكن الله عز وجل فلا يحزنك قولهم يا محمد. الله إنا نعلم، يعني الضمير عائد على الله، إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون. فهنا وقت يجد الطالب أو حافظ القرآن أو التالي أن يرى رمز ميم على قولهم في سورة ياسين. أيضا في إنما يستجيب الذين يسمعون والموتى يبعثهم الله في سورة الأنعام. ستجد أيضا على يسمعون، حتى لا يساوي أن الذي يستجيب هو الحي والميت. تمام. إنما يستجيب الذين يسمعون، وقف لازم على يسمعون. والموتى يبعثهم الله. إذا وصل القارئ إنما يستجيب الذين يسمعون والموتى، هنا سوى الاستجابة بين الميت والحي. تمام. ترجمة طيب. Nah, kemudian contoh yang selanjutnya Ustazah langsung ke contoh yang terakhir di bawah di layar, ya, paling bawah. Fala yahzunka qauluhum, ini pada surat Yasin. Fala yahzunka qauluhum, waqaf. Ya, ini maksudnya adalah fala yahzunka qauluhum, ya, maka janganlah ucapan mereka itu membuat kamu sedih. Jadi perkataan ini ditujukan kepada Rasulullah SAW. Jadi Allah berkata kepada Nabi Muhammad SAW, janganlah perkataan mereka membuat kamu sedih. Fala yahzunka qauluhum, waqaf. Semua selanjutnya inna na'lamu ma yusirruna wa ma nu'lin. Jadi kami, yaitu maksudnya Allah, kembali lagi kepada Allah, sungguhnya kami mengetahui apa yang mereka sembunyikan dan mereka nyatakan. Kalau disambung, maka itu seolah-olah fala yahzunka qauluhum inna na'lamu. Jadi seolah-olah qauluhum di sini kan maksudnya kafir, munafik dan sebagainya itu. Jadi seolah-olah mereka yang mengatakan sesungguhnya kami mengetahui apa-apa yang tersembunyi dan terlihat gitu, apa-apa yang dirahasiakan dan nyata gitu, ya, maksudnya. Padahal di sini adalah perkataannya Allah Subhanahu wa taala, kami yang mengetahui, ya. Kalau disambung maka jadi seperti orang-orang kafir itu yang mengetahui. Jadi di sini harus berhenti. Kemudian juga contohnya tadi Ustazah kasih contoh surat Al-An'am. Pada ayat innama yastajibul ladzina yasma'un, itu waqful lazim. Ada di mushaf ada tandanya huruf mim, ya, itu harus berhenti. Kenapa? Karena sungguhnya orang-orang innama yastajibul ladzina yasma'un, sungguhnya orang-orang yang mendengar atau menjawab panggilan Allah itu adalah orang-orang yang mendengar, ya. Innama yastajibul ladzina yasma'un. Jadi harus berhenti. Wal mauta, sedangkan orang-orang yang wal mauta, orang-orang yang mati atau yang akan wal mauta ya ba'atsuhumullah, dan orang-orang yang mati akan dibangkitkan oleh Allah. Maka kalau disambung jadi seolah-olah orang yang mendengar itu juga orang-orang yang mati, padahal tidak. Innama yastajibul ladzina yasma'un. Yastajib, orang yang mendengar, yang mematuhi seruan Allah. Ya, jadi kalau orang-orang mati tidak mendengar. Nah, Ustazah.
طيب إن شاء الله برضو أيضا في مثال آخر في سورة، مثال آخر: لقد سمع الله قول الذين قالوا إن الله فقير ونحن أغنياء. ستجد ميم على أغنياء، لأنها لو الواجب هنا عليها كلمة أغنياء وجب الوقف هنا والابتداء بقوله سنكتب ما قالوا، لأنه لو وصل أوهم أن ما بعده قولهم، وهو إخبار من الله عن الكافرين. يعني لقد سمع الله قول الذين قالوا إن الله فقير ونحن أغنياء. وقف هنا لازم، يلزم الوقف عليه ويلزم الابتداء بما بعده. إذا وصل القارئ سنكتب ما قالوا أوهم أن ما بعده هو قولهم، ولكن هذا إخبار من الله عن الكافرين. معي يا عزيزة؟ أستاذة ممكن عادي؟ معي ممكن عادي أستاذة؟ عزيزة، سمعتي؟ سامعيني يا أستاذة؟ سمعكي جيدا. نعم. ممكن عادي مرة أخرى؟ الآية قول الله عز وجل: لقد سمع الله قول الذين قالوا إن الله فقير ونحن أغنياء. هنا وقف لازم، يلزم الوقف ويلزم الابتداء بما بعده، ويجد التالي القرآن أنها له ميم، لأنه إذا وصل لأوهم أن ما بعده هو قول الكافرين، ولكن ما بعده هو قول الله وإخبار من الله عن الكافرين. ستجد ميم على أغنياء. نعم. السلام عليكم، سامعيني؟ معاكي جيدا، أستاذة؟ سامعاكي. Sama. Kemudian dalam Al-Quran contohnya di ayat laqad sami'allahu qaulal ladzina qalu innallaha faqirun wa nahnu aghnia. Maka di Al-Quran akan terdapat tanda huruf mim, ya. Huruf mim setelahnya sanaktubu maqalu karena ini waqful lazim, ya. Karena kalau disambung maka artinya menjadi rusak, ya, atau tidak jelas, merusak arti. Jadi akan لأنه لو وصل لأوهم أن القول هو قول الكافرين، ولكن هو إخبار من الله عن الكافرين. Nah, kalau dilanjutkan maka seolah-olah itu adalah perkataannya orang-orang kafir, padahal itu adalah kabar dari atau pernyataan dari Allah Subhanahu wa taala. Ya, laqad sami'allahu qaulal ladzina qalu. Jadi, sesungguhnya kami telah mendengar perkataan mereka kepada Allah bahwasannya Allah itu fakir, ya, dan kami agnia. Itu perkataannya orang-orang kafir. Itu makanya wakaf lazim. Dan sanaktubu maqalu ini perkataannya Allah Subhanahu wa taala, firman Allah. Nah, Ustazah, tafadhali. إن شاء الله أطلع لك اللوحة الثانية إن شاء الله. طيب، هنا تحدثنا عن الوقف التام. النوع التام هو الوقف على كلام تم معناه ولم يتعلق بما بعده لا لفظا ولا معنى، وقلنا إن هو نوعين: نوع التام البيان علامته ميم وحكمه يلزم الوقف عليه ويلزم الابتداء بما بعده. النوع الثاني هو الوقف التام، ويسمى التام المطلق. التام المطلق رمزه قلي. قلي أي الوقف أولى ويجوز الوصل، يعني الوقف أولى ولكن مع جواز الوصل. هو الوقف على كلام تام في معناه، تام في معنه ولا يتعلق بما بعده لا لفظا ولا معنى، ولكنه لو وصل بما بعده لم يوهم معنى غير ما أراده الله، يعني تمام. يعني الوقف التام هو اللي هو التام المطلق. تعريفه هو الوقف على كلام تم معناه ولم يتعلق بما بعده لا لفظا ولا معنى.
هو دليل من القرآن أن عن أبي بكر رضي الله عنه أن جبريل عليه السلام قال يا محمد اقرأ القرآن على حرف، قال ميكائيل عليه السلام استزده فاستزاده، قال أقرأه على حرفين، قال ميكائيل استزده فاستزاده حتى بلغ 7 أحرف، قال كل شاف كافي لم تختم آية عذاب برحمة أو آية رحمة بعذاب. بمعنى إني لا أوصل آية تتحدث عن الجنة بآيات تتحدث عن النار، أقطع آيات الرحمة، الآيات اللي فيها رحمات، عن آيات العذاب. مثال في سورة البقرة مثلا فأولئك أصحاب النار هم فيها أستاذة خالدون. معلش ممكن أن أترجم قبل المثال؟ طيب أنا أعطيك اللي جاءت ماشي. يعني تمام. ترجمي إلى نهاية الدليل، إلى نهاية الدليل. Hadir. Kemudian tadi kita sudah bahas waqfut tam, waqful bayan tam. Sebelumnya kan ada waqfu at-tam. Waqfut tam itu tadi udah dijelaskan yang pertama, jenis yang pertama atau bagian yang pertama adalah waqful bayan tam. Kemudian التام bagian المطلق، هذا النوع التام Nah, المطلق. Nah, kemudian jenis yang kedua adalah waqfu tam al-mutlaq. Jadi yang pertama bayan tam, yang kedua tam al-mutlaq. Yaitu artinya adalah wakaf pada kata yang tidak memiliki wakaf pada kata yang sempurna, yang telah sempurna, yang tidak ada hubungan dengan kata setelahnya dari sisi lafaz dan maknanya. Kemudian dalil awal, jadi dalil untuk wakaf ini adalah an Abi Bakrah radhiyallahu anhu an Jibril alaihissalam. Jadi bahwasannya Abi Bakrah dari Jibril alaihissalam ya berkata, qala ya Muhammad, qala ya Muhammad, malaikat Jibril berkata Nabi Muhammad, ya Muhammad iqra'ul Qur'an ala harf. Jadi Nabi Muhammad disuruh membaca Al-Qur'an dengan satu huruf. Qala Mikail, kemudian malaikat Mikail berkata, istazidhu, mintalah tambahan, maksudnya kepada Allah Subhanahu wa taala. Istazidhu falistazadahu, ditambah kemudian satu huruf. Ya, ditambah menjadi 2 huruf. Kemudian terus ditambah jadi sampai 7 huruf. Ya di sini hatta balagha sab'ata ahruf. Sampai 7 huruf penambahan hurufnya. Maksudnya itu bacaannya ya. Kemudian kullu syafin kafin malam takhtim ayat adab birahmah. Ya, jadi maksudnya au ayat rahmat bi'adab. Jadi maksudnya tidak boleh mengakhiri bacaan atau ayat yang apabila berbicara tentang azab, maka tidak boleh disambung dengan ayat yang berbicara tentang rahmah atau kebaikan. Jadi kalau azab, nar gitu ya, tentang siksaan, tentang azab, itu tidak boleh diakhiri dengan rahmah kebaikan, jadi dipisah harusnya, tidak boleh. Nah, Ustazah. قال الحافظ أبو عمرو فهذا تعليم التام من رسول الله عن جبريل، يعني أخذ رسول الله هذا الوقف ده بالتواتر، يعني رسول الله صلى الله عليه وسلم عن جبريل عليه السلام. الظاهر دال على إنه ينبغي، يعني ظاهر الدليل الذي أتى به ظاهر الحديث، ينبغي أن نقطع على آية التي فيها ذكر النار والعقاب وتفصل عما بعدها إذا كان بعدها ذكر الجنة والثواب. يعني نحو قوله تعالى في سورة البقرة فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون، تجد أن ما بعدها والذين آمنوا وعملوا الصالحات، فلابد أن أقطع، يعني الوقف التام فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون هنا تام، الوقف هنا تام. لا يجوز أن أصل الآية النار، آية العذاب، بآية الرحمة، آية تتحدث عن أهل النار، أو أصلها بآية تتحدث عن أهل الجنة. رمزه يكون النقلي، والذي يعني أولوية الوقف مع جواز الوصل. ناخذ أيضا وجوده غالبا، يعني غالبا بيجي بعد إيه، يعني لابد أن نفصل آية رحمة عن آية عذاب، نفصل آية في نهاية القصص نجده، هنجي في الأحاديث بقية. الترجمة الأول قال الحافظ أبو عمرو. Tamam. Kemudian ini dalil yang kedua perkataan Hafiz Abu Amru
أبو عمرو. فهذا التعليم التام من Rasul SAW an Jibril. Ya, jadi ini adalah pengajaran yang diberikan oleh malaikat Jibril kepada Nabi Muhammad SAW secara tam, sempurna atau baik ya. Salam. Yaitu di makna jadi hadis yang tadi yang di atas ini adalah dalil bahwasannya itu pengajaran malaikat Jibril kepada Nabi Muhammad SAW secara zahir lafadznya. Zahirnya kan di sini meminta tambahan. Nah, maka kita dan juga tadi di akhirnya itu tidak boleh menyambung antara ayat azab dan rahmah. Maka kita menghukuminya adalah dari ini dari zahirnya secara lafadznya jelas bahwasannya tidak boleh menutup atau menyambung ayat yang berbicara tentang jannah kemudian disambung dengan ayat yang berbicara tentang nar gitu ya. Maka di sini ada contohnya qaulu azza wa jal wa ulaika ashabun nari hum fiha khalidun. Ya, surat Al-Baqarah. Maka di sini di waqaf ya, tidak disambungkan, tidak diwasal. Walladzina, karena ayat setelahnya adalah walladzina amanu wa amilus shalihat ya, tidak disambung, tidak boleh. Tidak disambung. Wa yaqta' ala dzalika wa takhtim bihi al-ayah ya. Jadi tidak disambung. Kemudian ramzuhu atau tandanya adalah qili. Ya, qili jelas di situ qaf, lam sama ya, qili. Tandanya di Al-Qur'an adalah qili. نعم أستاذة تفضلي. وجوده غالبا يعني نعطي بعض العلامات حتى تعلم الطالبة أن هنا وقف تام غالبا، يعني غالبا يأتي بعده أعطي لك اللوحة. غالبا ما يأتي بعده استفهام، بس أعطي اللوحة الأول عشان تظهر للأخوات. لحظة. اسألي الأخوات هل في استفسار أو توضيح لأمر معين أو تفهم أختي شيء؟ Oh ya, yang tadi akhwat tambahannya bahwasannya qili ini adalah lebih utama untuk berhenti, untuk waqaf. Boleh disambung tapi lebih utama untuk berhenti. Kalau disambung tidak merusak makna tapi utama berhenti. Kemudian saya bertanya apakah ada pertanyaan atau ada yang ingin dijelaskan lagi? Akhwat. Assalamualaikum akhwat. Akhwati. Afwan Mbak, Ya. boleh bisa diulang yang tadi masih belum begitu jelas yang wakaf yang mutlak yang enggak kalau tentang azab enggak boleh berhenti di ayat tentang rahmah itu Mbak. Minta tolong dijelaskan sekali lagi, Afwan. Jazakallah khairan. جزاك الله خيرا. الأخوات اللي بيتكلم عن ممكن تشرحي لي مرة ثانية كيف يعني لا تختم آيات عذاب الرحمة هكذا. لا تصلها يعني لا أقول أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون والذين آمنوا وعملوا هكذا لا تصلي. Maksudnya tidak disambung ya. Tidak disambung. Paham? Iya Mbak, iya Mbak. Insyaallah paham. Jazakillah khairan Mbak. جزاك الله خيرا. نعم فهمت هي. تمام. يعني غالبا يأتي في وسط الآية، يعني ممكن أجد يعني هكذا وجدناه في سورة البقرة في نهاية الآية فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. هنا وقف تام لأن تم الصفات لأهل النار وابتدأ بالصفات بأهل الجنة صح؟ نجد أيضا ممكن يأتي في وسط الآية الوقف على جاءني في سورة الفرقان لقد أضلني عن الذكر بعد إذ جاءني ويوم يعض الظالم على يديه يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا. الجزئية هذه لقد أضلني عن الذكر بعد إذ جاءني الوقف هنا تام. وكان الشيطان الإنسان خذولا هنا أتم لأنه نهاية الحكاية، ولكن الوقف تام لأن ده نهاية الظالم لنفسه أو اتخذ الشيطان وليا. وكان الشيطان الإنسان خذولا هذا كلام الله عز وجل. تمام؟
Ya, jadi maksudnya Ustazah ترجمي الجزئية أم أعطي الأربع نقاط؟ tadi terjem kali ترجمة. Ustazah Tamam. Kemudian tadi contohnya supaya lebih jelas, Ukti, contohnya biasanya ada di akhir ayat ya. Jadi di surat Al-Baqarah, ulaika ashabun nari hum fiha khalidun, ya kan? Itu ashabun nar, berbicara tentang ashabun nar ya, penduduk neraka, penduduk api neraka. Ya, hum fiha khalidun. Nah, maka itu wakaf gitu. Kemudian juga tadi laqad adallani 'ani dzikri ba'da idz ja'ani, maka di sini wakaf. Wakaf mutlak gitu ya. Kalau disambung nggak apa-apa sebenarnya, tapi lebih utama untuk berhenti. Kenapa? Karena setelahnya kana syaitanu lil insani qadula. Karena setelahnya itu adalah kabar dari Allah Subhanahu wa taala bahwasanya syaitan itu menyesatkan manusia. Kalau yang tadi laqad adallani 'ani dzikri ba'da idz ja'ani, ini perkataannya Rasul. Nah, Ustazah. أيضا نجده ممكن قرب آخر الآية، يعني وجعلوا أعزة أهلها أذلة، سورة النمل، وكذلك يفعلون. وجعلوا أعزة أهلها أذلة دي نهاية أو تمام قول بلقيس، وكذلك يفعلون ده قول الله تعالى. Ustazah. يعني تمام في قوله وجعلوا أعزة أهلها أذلة، ده قول بلقيس. وكذلك يفعلون قول الله عز وجل. نجده برضو أيضا ممكن رؤوس الآية، الوقف على قوله تعالى، رأس الآية يعني آخرها، الوقف على قوله تعالى مالك يوم الدين. Assalamualaikum Ustazah. معاكي. يعني على رؤوس الآية يعني مالك يوم الدين، برضو تجديه في رؤوس الآية على يعني نهاية الآية، يعني ممكن وسط الآية، قرب آخر الآية بكلمة أو كلمتين، أو على رؤوس الآية بعد رأس الآية بكلمة زي في سورة الصفات، وإنكم لتمرون عليهم مصبحين وبالليل، دي نهاية قصة قوم لوط. أفلا تعقلون بقى انتهت، أفلا تعقلون كلام الله عز وجل. وإنكم لتمرون عليهم مصبحين وبالليل، يعني ستجد أنكم الآيات نافعلة بقوم لوط تمرون عليهم مصبحين وبالليل. فالتمام الكلام عند إيه؟ أن مصبحين وهو رأس الآية، أنكم تمرون عليهم مصبحين وبالليل، يعني بعد الآية بكلمة. تمام؟ هتجدي واضحة جدا أيضا في بداية سورة البقرة، ألف لام ميم لغاية أولئك هم المفلحون، تحدث عن صفات المؤمنون، أولئك هم المفلحون، والذين كفروا، يبقى التمام على المفلحون، نهاية الحديث عن المؤمنون. تمام؟ Tamam. Kemudian contoh yang kedua, letak-letak wakaf tamil mutlak. Tadi yang pertama wasatul ayah, kemudian yang kedua qurbul akhir al ayah. Ya. Jadi maksudnya mendekati akhir ayat. Karena kalau akhir ayat kan itu memang harus berhenti ya tandanya setelahnya, tapi ini mendekati akhir ayat. Contohnya qaulihi ta'ala waja'alu a'izzata ahliha adillah. Ya di sini mendekati akhir ayat. Akhir ayat itu wakadzalika ya'malun. لا وكذلك يفعلون. وكذلك يفعلون. تمام. وكذلك يفعلون. هي أصلا بداية الآية قالت إن الملوك إذا دخلوا على قرية أفسدوها وجعلوا أعزة أهلها أذلة، دي بداية الآية. بس يعني الكتاب ذكر وجعلوا أعزة أهلها أذلة يعني. Jadi yang di kitab ini, yang di layar, itu nggak dari awal ya, dari tengahnya diambilnya. Mendekati ke akhir ayat. Jadi boleh berhenti, jadi letak wakaf tamil mutlak itu mendekati akhir ayat. Kemudian yang ketiga, ru'usul ayat, yaitu di depan atau
setelah tanda berhenti atau di awal ayat, ru'us ya, kepala, di awal ayat maksudnya. Di sini contohnya al-waqfi ala qouli ta'ala maliki yaumiddin, berhenti. Kemudian selanjutnya kan ayat selanjutnya. Nah, itu namanya ru'usul ayat. Ayat yang setelahnya. Kemudian letak yang keempat, ba'da rasil ayat bi kalimah. Jadi setelah tanda berhenti ada kata setelahnya atau dua kata selanjutnya. Contohnya di sini wa innakum latamurruna 'alaihim musbihin. Ini tanda berhenti ya kalau di Al-Qur'an. Wa billail. Jadi setelah rasul ayat di kalimat ya. Jadi setelah tanda berhenti yang ada di Al-Qur'an ada satu kalimat. Nah, itu letaknya waqaf tam mutlak juga bisa. Wa innakum latamurruna 'alaihim musbihin wa billail. Boleh berhenti di situ. Ya, karena ini menjelaskan tentang qomlut, mereka berjalan pada pagi dan malam hari. Maksudnya tamamil kalam. Nah, kemudian yang kelima, kemudian tadi Ustazah kasih tahu juga contohnya di surat Al-Baqarah. Di ayat yang paling terakhir, معلش Ustazah, di surat Al-Baqarah. من بداية البقرة ألف لام ميم إلى قوله تعالى أولئك هم المفلحون. نعم. يعني أول وجه في البقرة فيه التمام على كلمة المفلحون. Ya, jadi surat Al-Baqarah ulaika humul muflihun itu. Kemudian ayat setelahnya berbicara innal ladzina kafaru. Jadi muflihun orang-orang yang beruntung, kemudian bicara tentang orang-orang kafir ya. Nah, Ustazah. صوتك تقطع عزيزة. صوتي أستاذة هذه يوجد سؤال من قبل طالبات. السؤال. تفضل. كيف لو مثلا نحن أعجمي لا نفهم العرب، لا نفهم لغة العرب مثلا، وأيضا في المصاحف إندونيسيا، مصاحف إندونيسي، أن العلامة الوقف يختلف بين المصحف أول وثاني كده. تمام. هو ويعني مصحف الإندونيسي يختلف مع مصحف المدينة. تمام. أنا أطلع على المصحف الأندونيسي، لكن أكثريتهم هو المصحف الباكستاني اللي يمشي مع المدينة. أما الأندونيسي لم أعلم علاماته، هل علاماته ميم وقلي وصلي أم يختلف العلامات؟ تختلف العلامات ولا هي قلي وميم وصلي؟ لا، يعني بمعنى مثلا ممكن في مصحف مدينة يكون الآية قيلي، وفي مصحف الإندونيسيا ممكن صيلي كده. تمام. هي أصلا يعني أنا تحدثت من قبل، أول سؤال أول حلقة أخذناها قلت أنه اجتهاد علماء لغة وعلماء تفسير وعلماء نحو، يعني علم الوقف والابتداء بيتعلق بعلوم أخرى. حتى يتذكر الأخوات اللي أنا قلت أن علم الوقف والابتداء يتعلق بالعلوم الأخرى، علوم النحو وعلوم القراءات وعلوم التفسير. فتذكرنا أنا قلت هكذا. نعم. Ya, ini soal. Nah, Ustazah. Soal dari أختي. في 4 مصاحف، يعني 4 مصاحف اتفقوا على وضع العلامات، بيختلف مصاحف أخرى. يعني حتى أنا لسه قد يكون تاما، يعني قد يكون الوقف هنا تام على تأويل على تفسير، وغير تام على تفسير آخر. كنت لسه يعني ننبه إليها في الدرس. يعني مثلا في سورة آل عمران، معي الأخوات؟ معي يا عزيز، سمعني؟ أيوة سامعك. في سورة آل عمران يعني وما يعلم تأويله إلا الله، يوجد وقف في بعض المصاحف على إلا الله، على التأويل يعني على تفسير.
إن التأويل ده هو الغيبيات، يعني لا يعلمون التأويل إلا الله. وغير تام يعني ممكن ما يكونش التام على إلا الله، ويكون التام على إيه؟ راسخون في العلم. أي راسخون في العلم اللي هم يعلمون التأويل، يعلمون التفسير. فاهماني؟ فقد يختلف مواضع الوقفات، لكن بيكون أكثرية الوقف اللازم متفقين عليه. اللازم اللي هو يوهم معنى غير ما أراده الله، أو يوهم معنى خاطئ في الإيه، في العقيدة، أو يوهم معنى خاطئ من ناحية علم الفقه أو علم المواريث. معي يا عزيزة؟ أيوة أستاذة. Nah, ini Ustazah tadi nanya pertanyaannya Mbak Mardiana ya, kalau tidak paham bahasa Arab, apa tandanya? Karena tanda-tanda wakaf Al-Quran Indonesia beda tanda wakafnya dengan Al-Quran Madinah. Nah, Ustazah udah jawab, kita kan udah pernah bahas ya sebelumnya bahwasannya ilmu wakaf dan ibtida itu berhubungan dengan ilmu-ilmu yang lainnya, berhubungan dengan ilmu nahwu, ilmu fikih, bahasa Arab, tafsir, dan sebagainya. Dan juga diingatkan lagi bahwasannya tanda wakaf dan ibtida ini وأيضا ijtihadnya. القراءات، يعني نبيه أيضا على علم القراءات، يعني عزيزة نبيه على علم القراءات يعني قد تكون الكلمة مرفوعة أو مرفوعة أو مجرورة أو منصوبة على قراءة أو قراءة أخرى. مثال مثلا في سورة المائدة: وكتبنا عليهم فيها أن النفس بالنفس والعين بالعين والأنف بالأنف. إحنا حفص يقرأها بالفتح في الفتح، تمام؟ كل الكلمات مفتوحة. يأتي قارئ آخر يقول: وكتبنا عليهم فيها أن النفس بالنفس والعين بالعين والأنف بالأنف والأذن بالأذن والأذن بالأذن. فأيضا اختلافات القراءات بتختلف في مواضع الوقفات، تمام؟ لذا نبهت في أول حديث في الدرس أن درس الوقف والابتداء يتعلق بعلم التفسير والقراءات والنحو، لأنه هو علم اجتهادات علماء، يعني ما وضع صلي وقلي، علماء لغة وعلماء تفسير. فهمتيني؟ Ayo Ustazah. Ya, kemudian tadi lanjutkan lagi ya jawaban Ustazah juga bahwasannya sekali lagi juga bahwasannya ilmu wakaf dan ibtida ini berkaitan dengan ilmu qiraat ya, macam-macam bacaan atau qiraat. Bahwasannya kalau beda qiraatnya maka mempengaruhi perbedaan wakaf juga. Jadi tadi Ustazah contohkan bahwasannya Hafiz membacanya fathah, kemudian qiraat yang lain ada yang membaca sukun ya. Itu mempengaruhi letak-letak wakaf dan ibtida. Kemudian Ustazah juga pernah mempelajari atau melihat mushaf Indonesia. Jadi Ustazah pernah lihat juga contoh mushaf Indonesia, mushaf Pakistan. Nah, Ustazah ini juga agak bingung Indonesia nih ngikutin kemana gitu ya. Kemudian bahasannya mushaf, jadi semua mushaf mungkin ada bedanya. Wakaf-wakaf yang tidak lazim. Tapi kalau wakaf lazim itu pasti sama semua. Karena kalau wakaf lazim itu mempengaruhi mempengaruhi arti yang berkaitan misalnya tentang akidah, tentang fikih, tentang ilmu waris. Ya. Jadi kalau wakaf lazim insya Allah tidak ada perbedaan. Tapi kalau yang lainnya itu tidak apa-apa karena itu adalah ijtihadnya para ulama. Jadi letak-letak wakaf qili atau sili itu sesuai dari ulama lughah ya, ulama-ulama ilmu bahasa atau nahunya dan ilmu tafsir kan mereka berbeda-beda pendapat, ada ijtihadnya berbeda-beda. Jadi itu tidak mengapa kecuali في استفسار آخر من الأخوات. Ada pertanyaan yang lain, akhwat? Akhwat fahimtunna? Assalamualaikum. جزاكي الله خيرا كتبت. ايوه هذه اللي سألت هي. Insya Allah fahimtum Mbak. الحمد لله. الحمد لله. يعني هو يأتي، أنا عارفة إن هو ثقيل جدا الدرس، لأنه لازم تعلمي اللغة العربية وأنتم
صعوبة، لأنكم تقرأوا القرآن أكثرية الأخوات لم يعلموا معنى الكلمات غير أيضا كلمة بكلمة، أعلم هكذا. بس الفرقة التي تخرجت الفرقة الماضية، يعني الأخوات اللي كانوا معي الترم الأول، كان نفس الأسئلة هي، بس إن شاء الله خرجوا من الدرس أخيرا يعني فاهمين، ما شاء الله كانوا فاهمين. أنا أعيد ما والأسئلة والاستفسارات أجاوب عليها. يعني لا تستحي أي أخت إن تسأل سؤال. أجد إن بعض الأخوات تأتي بالمصحف المدينة ومصحف الباكستان وتقارن هنا قلي وهنا صلي، هنا صلي وهنا جيم. فالأخوات يختلف، يعني الأمر يكون لم يتضح لهن، فتقولي هنا الباكستاني فيه قلي هنا صلي. كان في أخت اسمها تيتي كانت تعمل مقارنة، فهي اجتهادات علماء اللغة. قال هنا وقف تام، وجاء عالم آخر قال لا لا لا، على هذا التفسير هنا وقف كافي. تمام. هو ما نتفق عليه جميعا إن الكلمة إذا وصلت بكلمة وأوهمت معنى فاحش فإني لا أقف عليها، لا أصلها بالكلمة التي بعدها. كمثال مثلا لا أقول بسم الله الرحمن الرحيم الشيطان يعدكم الفقر. كيف تصلي بسم الله الرحمن الرحيم بكلمة الشيطان؟ فاهمة؟ نعم فاهم. فده علم يعني فواصل، يعني ايه اقف هنا لان افصل الكلمة عن الكلمة حتى لا يتوهم. هي تيتي اللي معانا في الغرفة، ما تيتي بتاعت الفرقة الماضية. تمام يا اخوات. يعني ممكن انت توضحها لهم باللفظة بسم الله الرحمن الرحيم. كيف اصل بلفظ الجلالة بالرحمة بكلمة الشيطان الرحيم الشيطان؟ كيف؟ علم الوقف والابتداء هو علم يعني نفصل الكلمات على بعضها حتى لا يتولد معنى فاحش في علم في الوقف التام. Ya, jadi Ustazah sampaikan bahwa Ustazah mengerti bahwasannya ini tuh wakaf dan ibtidah itu agak berat buat kita ya, karena juga kita bukan orang Arab ya, jadi agak berat dan istilah-istilahnya banyak, juga banyak perbedaan. Ustazah memaklumi, nggak apa-apa. Maka kalau ada pertanyaan, ada yang kurang jelas, jangan malu untuk bertanya dan jangan malu untuk bilang boleh diulangi lagi nggak, boleh jelas lagi nggak apa-apa. Ustazah welcome gitu, nggak apa-apa. Jadi kalau ada yang mau tanya diulangi nggak apa-apa, silahkan. Dan yang paling penting banget intinya ilmu wakaf dan ibtidah itu kita itu supaya tidak tercampur antara lafaz yang baik dan yang fahish, tidak tercampur ya, tidak disambungkan. Itu aja sih intinya gitu. Kalau yang lain-lain itu kan ijtihadnya para ulama, dari ulama lugha, ulama tafsir gitu ya. Nah, yang paling penting itu. Jadi tadi contohnya yang paling simple, yang paling gampang saya kasih contoh bahwasanya bismillahirrahmanirrahim syaitan kan nggak mungkin disambung. Bismillahirrahmanirrahim, ar-rahim sama asyaitan nggak mungkin disambung, nggak boleh. Itu aja. Jadi harus wakaf bismillahirrahmanirrahim. Berhenti. Yang disambung sama syaitan jangan. Intinya itu aja yang paling mudah untuk kita, karena ya itu sebagaimana kita ketahui bahwasannya itu adalah ilmu ijtihadnya para ulama, perbedaan gitu. Nah, Ustaz. وضح الأمر للأخوات. Sudah jelas? Fahimtunna akhwati? Insyaallah. من علامات الغالب بقى كيف أعرفه؟ كيف أعرف أن هذا وقف تام؟ من علاماته الابتداء باستفهام. مثال في سورة الحج الله يحكم بينكم يوم القيامة فيما كنتم فيه تختلفون ألم تعلم أن الله. يبقى تختلفون هنا وقف تام. كيف علمت أن بعده استفهام ألم تعلم. ألا إن الله يعني استفهام، الهمزة الاستفهامية أو اللفظ الاستفهامي. تمام. الابتداء بعده بنداء من قوله تعالى إن الله على كل شيء قدير يا أيها الناس، يعني اختتم إن الله على كل شيء قدير
هنا وقف تام. يا أيها الناس اعبدوا ربكم، يعني والابتداء بعده بفعل أمر، ذكرى للذاكرين. سورة هود. أيوه أستاذة. Ustazah Sawani, akhwat dengar suara Ana enggak? Dengar, Mbak. Oh ya, lanjutin ya. Ini tadi contohnya alamat min alamati fil ghalib. Ya, jadi kebanyakan secara globalnya gitu ya, fil ghalib kebanyakan. عزيزة، ايوه ترجمتي ولا انت تسمعي؟ انا ترجم استاذة. مش سامعني؟ يعني انت علمت الاربع العلامات؟ ايوه طيب بس في الشاشة. تيجي ايوه بالشاشة لحظة. تمام. وضحت؟ واضح. Ya, ini yang pertama bahwasannya waqaf yang tadi terletak di al-ibtida ba'da al-ibtida bi istifham ya. Jadi contohnya ibtida itu permulaannya dengan istifham pertanyaan atau kata tanya, kalimat tanya ya. Jadi Allahu yahkum bainakum yaumal qiyamati fima kuntum fihi takhtalifun. Setelahnya alam ta'lam. Apakah kamu mengetahui? Alam ta'lam. Hamzahnya hamzah istifhamiyah, alam ta'lam. Maka di sini itu wakofnya namanya tadi wakof, sudah kita bahas wakof mutlak ya, tam mutlak di sini. Jadi kalau kita nggak tahu tidak ada tandanya dan nggak tahu misalnya harus di mana, maka ini lihatlah contohnya yang pertama, apabila ayat setelahnya didahului atau diawali dengan perkataan pertanyaan, maka itu wakafnya. Kemudian yang kedua, ibtida ba'dahu biya'in nida. Ya, jadi ayat yang setelahnya itu adalah harfun nida ya. Di sini min qalihi ta'ala innallaha ala kulli syai'in qadir. Innallaha ala kulli syai'in qadir. Waqaf. Setelahnya ya ayyuhan nas, ya ayyuhan nas ya. Ibtida'nya dengan harfun nida. Maka ini waqaf tam. Kemudian yang ketiga, al-ibtida' ba'dahu bi fi'lil amr. Jadi ayat yang setelahnya dimulai dengan fi'il amr ya. Qoulihi ta'ala dzalika dzikra lidzakirin wasbir ini fi'il amr ya, wasbir. Maka di sini waqafnya waqaf tam. نعم أستاذ. هناخد باقي العلامات يكون نهاية الدرس إن شاء الله. أظهر بس اللوحة ليكي. نعم. الأخوات بس تسأليهم يعني لغاية هنا واضح الأمر ولا حصل عليهم شيء يعني؟ إيه. أخوات gimana? Faham nggak? Fahimtunna أو لا? Mungkin افتح المايكات حتى يعني يوجد. Afwan Mbak, tolong diulang sekali lagi contoh-contohnya Mbak. Tadi semuanya. Ada di ayat apa aja yang diawali istifham? Ini di layar. Oh di layar, nggak kelihatan Mbak. Di layar. Oh iya baru muncul, iya. Iya jazakillah khairan Mbak. Di screenshot ya nanti Anda bilang. Ustazah mungkin syashah اللي قبلها كده المثال. Ini udah contoh yang selanjutnya tadi, yang sebelumnya ada di atas. Lihatnya ke layar ya, akhwat. Ini Ana menerjemahin yang ada di layar. Assalamualaikum Ustazah. Suara Ana jelas gak akhwat? Dengar ya kan? Jelas Mbak. Ustazahnya kemana ya?
yang contoh-contohnya jangan lupa di screenshot ya buat murojaah. Assalamualaikum. Maksudnya gimana Mbak Mardiana? Dijelaskan. Nah, yang di layar itu contohnya dari Al-Quran kan? Maksudnya mushaf Indonesia. Mushaf tulisan itu anak nggak tahu itu tulisan apa Al-Quran kan enggak Mbak, maksudnya Al-Fatihah, Abasa kayak gitu nah Mbak. Gimana? Kurang paham. Maaf. Maksudnya pakai surah gitu nah Mbak. Kalau ini Oh, praktek. ya kayak gitu. Oh, misalnya kita Karena buka surat Al-Fatihah, mana ini wakofnya gitu maunya? iya Mbak. Soalnya nah lambat loh lambat pahamnya. Sama, Ana juga lambat. Tenang aja. Oh gitu, nanti Ana tanya Ustazah ya. Praktek berarti ya maksudnya. Nah, jazakallah khair Mbak. Ya, jazakallah khair. Kemana ya? Assalamualaikum. Hadratik sam'ani? Coba tulis ya. Mbak Imra'atul Mufidah. Nah ini. Habibti. Coba Ustazanya di WA. Ini kenapa nggak nyaut-nyaut? Nah, live meeting. Jadi, gimana nih akhwat? Lanjut apa? Tungguin Ustazah. Ada mau pertanyaan lagi nggak? Supaya nanti Ustazahnya datang ditanyain. Ayo, ini masih pada bangun apa udah tidur? Ukti Siti Mardia. Oh, kok aku? Baik lagi. Mbak Aziza. Di Erlina. Ngantuk, Mbak. Suaranya kecil. Mbak. Ya, bentar. Assalamualaikum. Udah. Dengeran. Assalamualaikum. Assalamualaikum. يا فاضل عليكم السلام. وبركاته أستاذة. آخر جزئية إن شاء الله وهنختم بإذن الله. آخر جزئية بس اللي في عطلة Insya Allah. Siapa tadi yang ngomong? Mau tanya ya? Nggak kedengeran suaranya. معلش أستاذة كأن الأخوات تكلم. Siapa tadi yang ngomong? Katanya ngantuk. Oh, ngantuk. Jangan ngantuk dong. Ustazah? Mbak Aziza, Apa? boleh tanya yang lain nggak biar nggak ngantuk? Oh, nanya ini. Tolibat apa pertanyaan buat Ustazah? Mau nanya ke Mbak Aziza. Oh, nanya apa? Mbak Aziza tinggal di mana sih? Kok suaranya, kedengerannya bahasanya bahasa Arab semua ngomongnya? Oh, itu. Emang kedengeran ya? Ya, kedengeran. Oh, itu. Jadi penasaran Mbak Aziza tinggal di sana ya, di Saudi? Enggak, di Indonesia, di Bogor. Indonesia tuh ada yang jawab. Oh, soalnya sejak pekan kemarin tuh dengerinnya bahasanya bahasa Arabiah semua. Oh.
Jawab Mbak, jelaskan. Itu suami Ana. Oh, iya. Kirain Mbak Aziza di Saudi. Oh, udah paham-paham sekarang. Iya, doain ya biar ke sana. Amin. Sama juga ya Mbak, doain juga ya Mbak. Iya. Iya, amin. Ya, Iya, Ustazahnya mau jazakillah dekat. khairan Mbak Oh, Aziza. iya. Oh, iya. Indonesia rasa Arab. Assalamualaikum حضرتك. Ustazahnya mana? السلام عليكم. Waalaikumsalam. تمام. أنا مش عارفة لو أستكمل ولا نستكمل الأربع نقاط الحصة القادمة إن شاء الله. Akhwat mau lanjutin sisanya atau nanti minggu depan? Pekan depan. Ayo jawab. الحصة القادمة كده. إن شاء الله الحصة القادمة. أستاذة، استفسار من قبل الطالبات دي تريد تدريب عملي حتى يعني احنا يوجد مشاركة كذا معك. فاهمني؟ Mengdepikan udah jam 10 sih, memang benar. Assalamualaikum. Nanti aja deh di chatting ustazanya. Suara.